Konkomes. Please, the social distance. Fufuze na. Khona lapha kwesikole liyazi. Hayi. Libele ngesihlangu. Bendithi ngiza kuxolisa bendini. Ubenje ingcamile Kaloku ngiyabaphatha uphatho. Uqala ungayangi uchuphisi yo. Make Christmas. Yasibona boss. How me looking doing? Ingxaki lena. How me imake mama sizeke ngaka matswela. Sasesingene imfundo. Ngiyaphela, sundiyaphela kule social Njalo ke wena. Izake miss. Hey, ndinimizele ingxaki apha. Ijazi yam, itekelele. Itekelele. Kaloku ndilihohomba, ndiyaqhakaza, ndiyaqhapheza, ndiyapelekeka. Funko. Ncome, ufuna uncome. Hayi ke, kubeka ke miss, ndingabethanga mlonyeni. Yintoni lapha miss? Gamanzi ubanga futhi. Thetha miss, kaloku singxamile, sine-business team. Ingxamisekile kwale ndinibizela yona. Ingxaki apha unyana wona akasabhatalela umatswele onyoni. Andisabhatali school fees omntana and lidel-thuba. Imake, kwakuthiwa inkululeko, kwakuthethwa ngantoni? Yimatata, yintoni lesendibhatalela? Hayi. Si-school fees. Ntoni i-school fees? Le ayifundelayo le mfundo nibhatalela imfundo Bhatalela imfundo lapha! Mna kona ndisimatswele apha mna. Khumbula kaloku ndiyi-community wathwathi. Tata, wathi umntwanam apha uzofunda ngathi. Mna ndiseyibhodi nangoku phaa, ndiyimopeteyo, kodwa ngoku umntanam uzawujama ngabhatala esikolweni. Usibizela loo nto qha. Ndinibizela loo nto ngena niyisayinile isubsidi lokubhatala isikolo. Yima ke ngoku isikwenza njani ukuze umntana afunde? Angabhatali school fees. Sayinani isubsidi, but okwangofuna nibhatale imali eniyityalayo. Imalini yona leyo? Mama nayibhatala tata. Hayi, uzubhatala imali esingayaziyo. Uyayazi, umntakho uyayazi. Ngaphenye into endinibizela yona pha iligama lomntana. Itheni ke weka? Ngumatswele onyoni. Into ithethwa into enye leyo. Andi-understand why nizobiza umntana lo. Jonga mamela. Ndikucela uqala. Yabona? Yena wathi ngukonyoni. Ngathi ifani yakhe ngumatswele. Yintoni erongo apha? Into enye leyo. Izafuna zibene ngoba kaloku akuzofunda. Akazange azotya uzawutya urhulumente ukutya. Ufunda ubhala igama lakhe, kawufana ucinga xa seyibhala into enye esikolweni. Uzayibhala ngesilungu nangesiXhosa bosi, batswelakhe yona. Hayi. Yabamela batswele. Njini? Emisubhala igama lakhe. Abantwana bangokwabo. Utheni nguMr. Nico? Mr. Nico, ngunkosikazi wam nomama Matswele, uyaqonda? Matswele lo. Mr. Nico. Ndimthatha kaMatswele ke mna. Awungeke ukushiya ukuzama uncokola endawo yesikolo. Ikhona engayivala kahle. Endawo yesikolo. Uma nansi. Uncokola ngendawo yesikolo. Uma nansi. Ayikena uncokola nendawo. Yena fasam. Hayi. Yesikolo fees. Uthi umamnike ntombi. Onwabile phofu emtshatweni tata. Hayi ndonokwenda thuku. Hayi uyabona ngibona Matswele. Ikhona into ethanda usibhidanisa. Kodwa ke uyabona uba singongeza wena apha. Uthe ngumama wena. Ndingakubhalela nje November okukhulu ukukhawuleza nje. Yima. Mandikufake. Uphuma kazungena umfazi. Hayi. Jonga, mamela. Uzundibhatelisa school fees yebo. Akungxaki yo. Hayi. Ndijonga, mamela. Uzundibhatelisa school fees. Yabona? Yonke into ndizakwenzela inkomo zikhona ekhaya. Igusha, ibhokhwe, ityiphu, yonke nedombi. Enesikile ekhaya kwenyaka uba ndiyatshaya. Jonga, mamela Matswele uyahamba iye-India. Yabona? Into ezakwenza sohlala sobabini. Hayi nje. Silungisebenza jonga ke miss. Ungayithethi le nto. Uvuyithi vu. Yo, neligama likaMatswele ndiyathanda. Mama. Tata ndishiya into apha.
uthi umisinoko kuba isithi sawubhatala ihalf. Kaloku umuntu ongumama uyakathandela umntu omdala.